Namaskar, hello. I welcome all to this session of Rag Kalavati. Today, in this session, we are going to talk about a scale which was derived from the Carnatic style of music, of Indian music. Kalavati, it has got 5 swars again. It's a pentatonic scale. The swars are there are the sa, ga, pa, and dha, and komal ni. Okay, the flattened ni. And the other swars are shuddha swars like sa, shuddha ga, pa, shuddha dha, and the komal ni or the flat ni. Kalavati is a rag which was derived from the Carnatic scales. It does not belong to any particular group of ragas like the Bilawal group or the Kalyan group or the Todi group or the Marwa group. But it's an unconventional rag, but it's a very famous and widely sung rag. It's a very beautiful emotional rag, you might be able to say that. So the 5 swars are sa, ga, pa, dha, and komal ni. And in this session, we are going to learn a bandish which was composed by Guru Gyan Prakash Ghosh. I'll say the lyrics first and then go to the phrases, a few phrases of the rag. The phrases which will determine that this is the rag and it will establish the rag. The bandish is pal n lagi mori akhiyan un bina. Pal n lagi mori akhiyan un bina. Pal means moment. Pal n lagi mori akhiyan un bina. Kal n aaye जिया घबराए. कल न आए जिया घबराए. पिया बिरमाए बिरह सताए निस दिन. I'll repeat. पल न लागी मोरी पल न लागी मोरी अखियां उन बिन. कल न आए जिया घबराए. पिया बिरमाए बिरह सताए निस दिन. This is the asthai. अंतरा. बिरह आग लगी उर अंदर. बिरह आग लगी उर अंदर. तपन बुझत नाही पड़त छिन छिन. तपन means fire, आग. बिरह आग लगी उर अंदर. तपन बुझत नाही पढ़त छिन छिन. There is a very famous Bengali song which was also composed by Guru Gyan Prakash Ghosh and sung by Pandit Ajay Chakraborty. It's called Chholo na jani tobu pari na phire jete. The asthai's tune is exactly the same. So if you want, you can Google it and listen to the maestro. It's one of the timeless compositions and timeless recordings, and it's one of the most amazing recordings that I've ever come across. I mean, any music lover has ever come across. So do listen to Guruji's version of Chholo na jani tobu pari na phire jete. But over here we are learning the bandish pal n lagi mori akhiyan un bina. So first, we'll try to understand how the swars of this rag goes. Phrases are those combination of swars which exactly determines that this is the rag.
Now if you sing ra, na, from here you can go to many rags. Ra, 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 na, na, or ra, ra, na, ra, ra, na, ra, na. Many rags. But if you're singing a phrase, this will determine that this is nothing other than Kalavati. So if you sing he ra ra na, he ra ra na, this is nothing other than Kalavati. Dhani sa ga pa ga ni dha sa, the most important words are sa and pa. He re re na, re na, he re re na, re na, re na, re na. So basically, Dani sa ga pa ga ni sa, and sa ga pa da ni dha ga pa, ga pa da ni sa, sa ni dha ni pa da ga pa, ga pa da pa ga pa ga ni da ni sa. There are no rules of not singing any particular swar after any particular swar. You can go wherever you want. Sa ga pa da sa ni da pa da ni sa, ga pa sa ni da pa ga sa ni da pa da ni sa, sa pa ga ni da pa ga pa da ni sa dha ni sa ga ni sa pa sa ni pa ni da ga dha pa sa pa ga ni sa dha ni sa pa da ni sa ga pa ga dha pa ni da sa ni da pa da ni sa, ga sa ni da pa ga sa ni sa dha ni sa ni da pa ga sa ni da pa ga pa dha ni sa pa ga ni da pa ga pa dha ni sa, ga pa ga sa ni sa dha ni sa pa da sa ni da pa ga pa ni da sa pa ga sa ni sa dha ni pa da ni sa ga pa da ni sa, whatever. Okay, so this is the basic of Kalavati. Now the Bandish. Palana lagi mori akhiyan una bina. It's not a very madhyalay bandish, but it's like madhyalay to drut. You can sing in between. So I'll take 160 BPM. I will start with 160, but then we'll go a bit higher. पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना, पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना, पलन लागी मोरी. It starts
starts from a very unusual place. Tha din din da da din din da tha din din na ta pa la na. So the last three matras, 14, 15 and 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना, पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना, पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना। कलन आए जिया घबराए, कलन आए जिया घबराए, पिया बिरमाए बिरह सताए निस दिन। पलन लागी मोरी, पलन लागी मोरी लागी, पलन लागी मोरी लागी मोरी, पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना, पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना। कलन आए जिया घबराए, कलन आए जिया घबराए, कलन आए जिया घबराए, पिया बिरमाए बिरह सताए निस दिन। पलन लागी मोरी। I'll sing the swars. Tin tin na sa ga pa ni sa da pa ga ni da pa ga sa ni sa ga pa pa sa ni sa da pa sa ga pa pa sa ni sa da pa sa ga pa ni sa da pa ga ni da pa ga sa ni sa ga pa ga sa ga pa ni da sa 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 ga pa ga sa ga pa ni da sa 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 ni sa ga sa ni dha ni da pa dha pa ga sa। पलन लागी मोरी लागी मोरी आँखियाँ उन बिना, बिरह आग लगी उर अंदर, बिरह आग लगी उर अंदर, बिरह। Starts from the same place of 14, 15 and 16. बिरह आग लगी उर अंदर, बिरह आग लगी उर अंदर, बिरह आग लगी उर अंदर, बिरह आग लगी उर अंदर। तपन बुझत नाही पड़त छिन छिन, तपन बुझत नाही पड़त छिन छिन, बिरह आग लगी उर अंदर, बिरह आग लगी उर अंदर, बिरह आग लगी उर अंदर। तपन बुझत नाही पड़त छिन छिन, तपन बुझत नाही पड़त छिन छिन, पलन लागी मोरी। स्वर of अंतरा नि धा पा गा सा गा पा नि धा नि सा गा सा सा नि धा पा गा सा गा पा नि धा नि सा गा सा सा धा नि सा गा सा नि धा नि धा पा धा पा गा सा
धनि सा गा पा गा सा नि धा नि धा पा धा पा गा सा विरह. Now तपन बुझत नाही, तपन बुझत नाही. It touches the upper pa. धनि सा गा पा गा सा नि धा, धनि सा गा पा गा सा नि धा, धनि सा गा पा पा पा. This pa. धनि सा गा पा गा सा नि धा, धनि सा गा पा गा सा नि धा, धनि सा पा धनि गा पा धनि सा नि धा पा धनि सा गा पा गा सा नि धा पा गा सा नि सा धनि सा पा धनि गा पा धनि सा गा पा धनि सा गा पा धनि सा. विरह आग लगी उर अंदर, तपन बुझत नाही. Now if you are not comfortable in the pa, then you can also sing तपन बुझत नाही. It's an improvisation which is done if you are not comfortable with the higher octave pa. Okay. तपन बुझत नाही, पड़त छिन छिन. Not advisable, but it's a cheat. तिन तिन ता. विरह आग लगी उर अंदर, विरह आग लगी उर अंदर, तपन बुझत नाही, पड़त छिन छिन. तपन बुझत नाही, पड़त छिन छिन. विरह आग लगी उर अंदर, विरह आग लगी उर अंदर, विरह आग लगी उर अंदर, तपन बुझत नाही, पड़त छिन छिन. पलन लागी मोरी अखियाँ उन बिना, पलन लागी मोरी. I'll sing a few tans. I'll increase it to 190. तिन तिन ताता. पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना, पलन लागी मोरी. गसा गा पा धनि सा नि धा पा धनि सा गा नि सा धनि पा धा सा नि धा पा नि धा धा पा धा पा गा सा नि. पलन लागी मोरी. सा गा पा गा पा धा पा धा पा धनि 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 सा गा नि सा धनि पा धा गा धा धा पा गा सा. पलन लागी मोरी. गा पा नि धा पा गा पा धनि सा पा धनि सा गा नि सा पा धनि सा गा पा धा धा सा गा पा धनि सा नि धा धा पा गा गा सा सा नि. पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना, पलन लागी मोरी. सा गा पा धा गा पा धनि पा धा धा पा धनि सा धनि नि धनि सा गा नि सा सा धनि नि पा धा धा गा पा गा सा गा पा धनि सा गा नि सा पा धनि गा पा धा सा गा सा नि धा पा गा सा नि. पलन लागी मोरी. पा गा सा धा धा पा गा नि धा पा सा सा नि धा गा गा सा नि सा पा धनि धा गा पा धा पा सा गा पा धनि सा सा. पलन लागी मोरी आँखियाँ उन बिना, पलन लागी मोरी. पा गा धा धा पा धा धा पा धा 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 पा धा धा पा गा नि नि धा नि नि धा नि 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 धा पा गा पा धा नि सा नि धा पा धा नि सा गा नि सा धा धा नि सा गा पा गा सा नि सा पा धा नि सा नि धा पा गा पा नि धा पा धा गा धा धा पा गा सा नि सा. पलन लागी मोरी, लागी मोरी. विरह आग लगी उर अंदर, विरह आग लगी, विरह आग लगी उर अंदर, विरह आग लगी. विरह आग लगी उर अंदर, विरह
sa ba ga sa ga ba da ni ga da ba ga ba da ni sa pa ni da ba da ni sa ga ni sa dha ni sa ba da ni ga ba sa ni da ba ga ba da ni sa birah aag उर अंदर बिरह आग लगी उर अंदर बिरह आग लगी उर अंदर तब न बुझत नाही पड़त छिन छिन तब न बुझत नाही पड़त छिन छिन पलन लागी मोरी बिना पलन लागी मोरी अखियाँ उन बिना कलन आए जिया घबराए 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 पिया बिन माए बिरह सताए निस दिन पलन लागी मोरी बिरह आग लगी उर अंदर बिरह आग लगी बिरह आग लगी उर अंदर बिरह आग लगी उर अंदर तब न बुझत नाही पड़त छिन छिन तब न बुझत नाही पड़त छिन छिन पलन लागी मोरी अखियाँ उन बिना पलन लागी पलन लागी पलन लागी. It's a basic bandish. Now I'll sing a few sapats. I'll come to around 180 speed and sing a few sapats. Saga ba dha ni da ba ga ba dha ni sa ni da ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Simple, basic, straightforward. Saga ba dha ni da ba ga ba dha ni sa ni da ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Saga ba dha ni da ba ga ba dha ni sa ni da ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Saga ba dha ni da ba ga ba dha ni sa ni da ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Saga ba dha ni da ba ga ba dha ni sa ni da ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Saga ba dha ni ga ba dha ni sa dha ni sa ga sa ni da ba ga. Saga ba dha ni ga ba dha ni sa dha ni sa ga sa ni da ba ga. Saga ba dha ni ga ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Saga ba dha ni da ba ga ba dha ni sa ni da ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Saga ba dha ni da ba tin tin na tin tin. Saga ba dha ni da ba ga ba dha ni sa ni da ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Saga ba dha ni da ba ga ba dha ni sa ni da ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Saga ba dha ni da ba Saga ba dha ni da ba ga ba dha ni sa ni da ba dha ni sa ga sa ni da ba ga sa. Ga sa ga sa ga sa ga ga sa ga ga sa ba ba ga ba ba ga ba ga ba ba ga ba ba ga tha da ba ni da ba da sa ni da ba ga sa ga sa ga sa ga sa ga ga sa ba ba ga ba ga ga tha da ba ni da ba da sa ni da ba ga ba.
da ba da da ba da ba da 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 ba da da ba ga ni ni da ba da sa ni da ba ga sa ga sa ga sa ga sa ga ga sa ga ga sa ba ba ga ba ba ga ba ga ba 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 ga ba ba da da ba da da ba da ba da da ba da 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 ba ni da ba da sa ni da ba ga ba sorry, I missed the da. Ta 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 din da. Ga ga sa ga ga sa ga sa ga ga sa ga ga sa ba ba ga ba ba ga ba ga ba ba ga ba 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 ga da da ba da da ba da ba da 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 ba da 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 ni da ba da sa ni da ba ga ba ga then sabaga saga badani gada baga badani sabani da badani saga sani da baga baga sa sabaga saga badani gada baga badani pani da badani saga sani da baga baga sa sabaga saga badani gada baga badani sa pani da badani saga sani da baga baga so 1 2 3 1 2 3 4 5 sabaga saga badani 2 3 4 sabaga saga badani gada baga badani sa pani da badani saga sani da baga baga sa sabaga saga badani gada baga badani sa badani saga sani da baga baga sa so few examples of sabats that you can do, you can include in your daily practice. Now I'll sing a few examples of paltas and mirkhans. Normal general paltas sa sa ga ba da ba ba da ni sa sa ga ba ga sa ga ba da da ba ga ba da ni da ba da ni sa ni da saga ba da ni ga ba da ni sa ba da ni sa ga dha ni sa ga ba dha ni sa ga ba ga sa ni sa ga ba da ba ga sa ga ba da ni da ba ga ba da ni sa ni da ba da ni sa ga sa ni da dha ni sa ga ba ga sa ni sa ga ba da ba ga sa ga ba da ni da ba ga ba da ni sa ni da ba saga ba ni da ga ba da sa ni ba da ni ga sa saga dha ba ga ba ni da ba da sa ni dha ni ga sa. All these can be made into paltas, basic paltas. Sa sa ga ba da sa ga ba da ni da ba ga ba da ni sa ni da ba da ni da ni sa pa da ni sa ga sa ni da ni sa ni sa ga dha ni sa ga ba ga sa ni sa ga ba da ni sa ga ba da sa ni da ba da ni sa ga ba dha ni ga sa ni da ba da ni sa ga ba da ni sa ba ga sa ni. We'll go into mirkhans. Sa ga ba ga ba ga sa ga ba da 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 ba ga ba da ni ni da ba da ni sa ni sa ni da sa ga ba ga ba ga sa ga ba da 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 ba ga ba da ni ni da ba da ni sa ni sa ni da sa ni da ni da da ni sa ni da ba da ni da ba ga da ba ga ba da ba ga sa ga ba if you want you can go higher go to lower octave dhat. Then cyclical order paltas sa ga ba dha ga ba dha sa pa dha sa ga dha sa ga ba dha ga ba dha sa pa dha sa ga dha sa ga ba dha ni pa dha ni ga dha ni ga ba dha pa dha ni sa ba ni sa pa dha sa ba dha ni dha ni sa ga dha sa ga dha ni sa ni da ba ni da ba sa ni da ni da ba ga ni da ga ni da ba dha ba ga sa dha ga sa dha ba ga sa ni pa sa ni pa ga ni pa ga sa
Sagapadhani gapadhani sapadhani sagadhani sagapani sagapadha gapadhani sapadhani sagadhani sagapani sagapadha sagapadhani padhani sagadhani sagapani sagapadha sagapadhani gapadhani sa. 5 swaras. Sani da ba ga ni da ba ga sa da ba ga sa ni ba ga sa ni da ga sa ni da ba ni da ba ga sa da ba ga sa ni ba ga sa ni da ga sa ni da ba sa ni da ba ga sa ni ba ga sa ni tha ga sa ni tha pa sa ni tha ba ga ni tha ba ga sa. Saga pa dha ni sa. 6 words. Saga pa dha ni sa ga pa dha ni sa sa pa dha ni sa sa ga dha ni sa sa ga pa ni sa sa ga pa dha sa sa ga pa dha ni ga pa dha ni sa ga pa dha ni sa ga ga dha ni sa ga pa ni sa ga pa dha sa ga pa dha ni ga pa dha ni sa. Sa ni da ba ga sa ni da ba ga sa sa tha ba ga sa sa ni pa ga sa ni da ga sa ni da ba sa ni da ba ga ni da ba ga sa ni tha ba ga sa ni pa ga sa ni da ga sa ni da ba sa ni da ba ga ni da ba ga sa. And saga pa dha ni sa ga pa dha ni sa ga sa pa dha ni sa ga dha ni sa ga pa ni sa ga pa dha sa ga pa dha ni pa dha ni sa. Like that. Ga sa ga pa dha ni sa ga pa dha sa ni da pa dha ni sa ga ni sa dha ni pa sa ni da ba ga pa ni da sa ga tha ba ga pa dha ni sa pa dha ni sa ga ni sa pa sa ni ga ni da sa pa ga ni sa dha ni sa ga pa dha sa ni da pa dha ni sa ga ni sa pa sa ni ga sa ni da ba. Random swords. Ga sa ga pa sa ni da pa dha ni ga pa sa ni da ga sa ni sa dha ni sa ga sa ni da ba ga pa ga sa ni da pa dha ni sa pa ga sa ni sa pa dha ni sa ga pa sa ni da ba sa ga pa sa ga dha ba ga sa ni da pa dha ni sa ga pa dha ni sa ga pa ga sa ni da ba ga sa pa dha ni sa ga pa dha ni sa ga pa ga sa ni da ba ga sa ni da pa dha ni sa ga pa dha ni sa ga pa ga sa ni da ba ga sa ni da pa dha ni sa ni sa ga pa sa ga pa dha ni pa dha ni sa dha ni sa ga pa sa ga pa dha ni da ba ga sa ni da pa dha ni sa ga pa dha ni sa ga sa ni da ba ga pa ni sa ga dha ni sa ga pa dha ni sa ni da ba ga pa ga sa ni da pa dha ni sa ga pa sa ni da pa sa pa ga ni sa dha ni sa ga pa dha ni sa. No rules to the swaras, just random. You can sing whichever swar you want after whichever swar you are singing. So there is no specific rule for Kalavati, just an essence to the rag, that's it. Okay, so rounding off, we started with the basics of the swars that are used in this rag, the 5 swars, sa, ga, pa, dha and komalni. Then we went off to the basic phrases of the rag, and then the bandish by Guru Gyan Prakash Ghosh, palana lagi mori akhya una bina. Then a few sapats, all in around 180 to 190 BPM, and then a few example of some paltas. Okay, that will be all for Kalavati. Thank you.